Paul yang mengubah ajaran Kristian itu, ajaran Nabi Isa yang sebenar kepada ajaran ni yang ada sekarang ini, sama seperti itulah Ibnu Sabah buat dan Syiah ini buat. Sebab kalau mereka kemukakan ajaran seperti ini atas nama mereka sendiri, tentu sukar diterima oleh masyarakat. Sebab itu mereka perlu menggunakan orang-orang yang dihormati oleh masyarakat, orang-orang yang disayangi, yang mudah kita nak kaitkan, kita nak ungkitkan emosi mereka berkait dengan orang-orang itu. Sebab itu mereka kaitkan, berselindung di sebalik orang-orang ini. Sebenarnya mereka tidak ada kena mengena. Kalau Rasulullah, orang yang dididiknya tinggal 3 orang saja, Sayyidina Ali macam mana? Dalam Nahjul Balaghah, kitab yang dianggap paling sahih di kalangan Syiah, Nahjul Balaghah, dia kata walawim tahantuhum fama wajadtuhum illa murtaddin. Pengikut-pengikut aku ni, pengikut-pengikut aku ni, kalau aku uji mereka, aku tidak akan dapati kecuali murtad semuanya. Kalau macam tu, anak buah Sayyidina Ali pun tak ada yang beriman. Bolehkah kita terima agama yang dibawa hanya 2-3 orang saja, itu pun dalam keadaan taqiyah sepanjang hayat? Sayyidina Ali pun tak ada tinggal. Sayyidina Husain, berapa banyak surat yang ditulis oleh Syiah Kufah mengajak beliau untuk memberontak, tapi akhirnya mereka berpaling, tak ada. Tinggal beberapa orang. Bahkan dalam sejarah yang sebenarnya, mereka lah yang membunuh Sayyidina Husain. Mereka lah yang membunuh Sayyidina Husain itu. Ja'far As-Sadiq, dalam 17 orang saja yang disebutkan anak buah dia yang boleh dipercayai, yang lain semua tak boleh harap. Kalau macam tu, manakah Islam? Ja'far As-Sadiq sendiri berkata di sini, di akhir ini saya sebutkan, di akhir ini saya sebutkan buku ini, risalah ini yang akhir sekali, perenggan yang kedua daripada bawah. Imam Ja'far As-Sadiq sendiri pernah berkata tentang Syiah bahawa tidak ada satu pun ayat yang diturunkan oleh Allah tentang golongan munafikin, melainkan kandungan ayat itu pasti ada pada orang yang mendakwa. Semua ayat dalam Quran tentang munafik tepat untuk Syiah. Tengok berdusta, tak tepatkah dengan Syiah dengan munafik? Berdusta taqiyah, itu amalan dia. Benci kepada sahabat, munafik tidak macam tu kah? Sama. Apa yang tidak sama? Betul kata Ja'far Sadiq, tidak ada satu ayat pun yang diturunkan oleh Allah berhubung dengan golongan munafikin, melainkan kandungan ayat itu pasti ada pada orang Syiah. Artinya Imam Ja'far As-Sadiq tidak ada kena mengena dengan Syiah. Tapi tuan-tuan tahukah apa jawapan Syiah kalau kita kemukakan ini dalam kitab Syiah sendiri? Dia kata taqiyah. Itu dia, mudah saja. Saya sendiri pernah berjumpa dan pernah menghadapi Syiah. Ini dalam kitab Syiah. Apa kamu nak kata bukan kitab kita, kitab kamu sendiri? Dia kata itu Ja'far Sadiq kata dalam keadaan taqiyah tu. Ja'far Sadiq penakut, pengecut, kerana di hadapan ahli sunnah dia buruk-burukkan Syiah, di hadapan Syiah pula dia buruk-burukkan ahli sunnah. Begitukah sifat orang yang mulia? Begitukah sifat anak cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Tak mungkin. Mereka adalah orang-orang yang berani. Mereka tidak takut. Kenapa Syiah ini terlalu menyanjung Sayyidina Husain begitu sekali? Kenapa? Kalau kita tanya Syiah, kenapa? Kerana Sayyidina Husain beranilah kan, tidak menentang kerajaan yang zalim. Dan kenapa yang lain ini tidak berani? Kamu tak sanjung sebab tidak berani, tapi kamu anggap imam juga. Dan kamu mengatakan syarat untuk menjadi imam ialah orang yang paling berani di kalangan umat. Berani apa macam tu kalau selalu bertaqiyah? Kita kata apa, berani apa kalau bertaqiyah? Tak beranilah. Hanya yang ada Sayyidina Husain, itu pun yang mereka muliakan. Sebab apa? Sayyidina Husain sanggup memberontak. Sedangkan Ali Zainal Abidin berbai'ah. Ali Zainal Abidin anak kepada Sayyidina Husain itu imam yang keempat di kalangan Syiah, berbai'ah dengan Yazid, tunduk kepada Yazid. Dalam kitab-kitab Syiah sendiri sebut, dia kata lastu illa abdan mukrahan, aku dipaksa. Jadi boleh ke imam yang dikatakan paling berani itu dipaksa sebegitu rupa? Kalau macam tu, kalau taqiyah itu lebih, kenapa Sayyidina Husain tidak taqiyah saja, tak payah mati macam tu? Kalau imam ini mengetahui bagaimana dia nak mati, kenapa takut?
Dah dia tahu dah dia tak akan mati, dibunuh, kenapa dia takut? Kenapa dia perlu bertakiyah? Itu persoalan. Ini persoalan-persoalan yang tidak boleh dijawab oleh orang Syiah. Tidak boleh dijawab oleh orang Syiah. Di satu pihak dia lebihkan Sayyidina Husain kerana Sayyidina Husain menentang pemerintah yang zalim. Di satu pihak dia kata lebih pula bertakiyah. Kenapa Sayyidina Husain tidak bertakiyah saja, tak payah mati macam tu? Dah kalau imam lain tahu dah dia tak akan mati, dibunuh, kenapa dia takut? Kenapa dia bertakiyah juga? Tak payah takiyah. Itu menjadi masalah. Kemudian imam, kenapa 12 ini? Anak cucu Nabi SAW, bukan daripada keturunan Sayyidina Husain saja. Yang lain kenapa tidak diterima? Kenapa sampai mengkafirkan Syiah Ismailiyah, Syiah Zaidiyah, Syiah Imamiyah? Ini kafirkan juga, sama-sama Syiah, kafir. Sebab apa? Sebab dia kata dia merebut imam kita. Syiah Ismailiyah menerima anak kepada Ja'far As-Sadiq yang bernama Ismail. Itu anak sulung. Syiah Imam 12 ini tidak menerima Ismail itu, tetapi dia menerima Musa Kazim sebagai imam yang ketujuh. Orang-orang Syiah Ismailiyah katakan, soal, hujah, kenapa kamu kata Musa Kazim sedangkan syarat yang semua kita sudah terima bahawa nak jadi imam selepas imam ini mestilah anak sulung. Kami lah yang betul, sebab anak sulung kepada Ja'far Sadiq Ismail, bukannya Musa. Kenapa kamu ambil Musa? Itu persoalan. Sama-sama dia pun pening kepala. Sama-sama dia. Kalaulah betul Sayyidina Husain dan betul juga yang lain, kenapa Zaid bin Ali, saudara kepada Muhammad Al-Baqir, yang dianggap sebagai imam yang kelima oleh Syiah, pergi berperang menentang kerajaan, sedangkan Muhammad Al-Baqir tidak menentang? Dan Muhammad Al-Baqir tidak sokong dia. Sebab apa tidak sokong? Syiah ini kata sebab Zaid itu tak betul, sebab dia bukan imam yang sebenar. Macam mana dia nak menjulang bendera untuk menentang kerajaan? Tapi soalnya kalau kita tunggu Muhammad Al-Baqir bila dia nak berontak, memang dia tak berontak pun. Sebab itu Zaidiyah kata imam kita lah yang patut, sebab dia berani, dia memberontak. Kenapa Muhammad Al-Baqir pula? Ini persoalan yang sukar dijawab oleh orang-orang Syiah dan berkelahi mereka sama sendiri. Jadi saya rasa banyak dah tu pembentangan itu. Mungkin kalau selepas ini kalau ada ruang untuk soal jawab, ada baiknya juga secara sepintas lalu. Sebenarnya seperti saya sebutkan tadi, masa kalau bagi 4 jam sehari 2 hari pun tak cukup. Sebab apa? Syiah ni satu agama bukan mazhab yang terlalu tua, 1000 tahun lebih. Macam mana kita nak bincang dalam masa yang singkat? Walau bagaimanapun, Anda berharap agar kita semua dapat mengambil manfaat daripada perbincangan ini, dan kertas kerja dengan serba ringkas itu boleh menjadi panduan kepada kita semua. Dan sekadar itu dulu untuk pembentangan. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi